Маҥнайгы чугуйуу Омуннаах оҕо эрдэххэ үс уокурук депутаттарын мунньаҕын сабары, үүрэри олус улахан курдук көрүллүбэт этэ. Ол курдук этириэс сабар үүрэр санааны ылынан сырыттахпытына, Емельян Ярославскай, оччоҕо Губельман, Максим биһигини ыҥыран ылан баран ыйытта: «Комиссия аатыттан тугу-тугу мунньахха киллэрэр буоллугут?» диэн. Биһиги барытын тоҕо-хоро кэпсээн, былааммытын аһан биэрдибит. Онуоха эттэ: «Үлэһит боппуруоһун, сир боппуруоһун киллэрэргит саамай сөп. Бүгүҥҥү уруок үөрэх кэнниттэн бу боппуруостары көрүөхтэрэ. Онон мунньаҕы сабаргыт, үүрэргит сөбө суох. Уонна бүтүн уобалас үлэтин үлэһит хамначчыт совета кыайан толоруо суоҕа. Эһиги эдэргит бэрт, үлэҕэ даҕаны, политикаҕа даҕаны эриллэн-мускуллан буһа-хата илик дьоҥҥут» диэн. Онтон чаҕыйан үлэһит хамначчыт советын оҥорторон, былааһы ылартан аккаастанан, маҥнайгы чугуйуу буолбута. Үс уокурук депутаттарын мунньаҕа сарсыҥҥы мунньахтарыгар үлэһит хамначчыт сойууһун киллэрбит тылларын ылынан, үлэһит боппуруоһун, сир боппуруоһун көрбүтүнэн барбыта. Киристиэ бырааһынньыга буолан, 2-3 күн өрөөн сынньанан баран, хас да комиссиялары талан үлэлээбитэ. Бу мунньах ууруулара улууска тыаҕа советскай былаас атаҕар туруор диэри толоруллубатахтара. Олунньу ый революциятын күннэригэр социал да демократтар партияларыттан, эсер да партияттан улууска, нэһилиэккэ улахан үлэ тахсыбатаҕа. Хайа-хайалара сахалыы суругунан бэйэлэрин идеяларын, партияларын үөрэҕин иһитиннэрбэтэхтэрэ. Арай Губельман, Аханянскай икки көрдөспүттэриттэн мин «Холбоһун» диэн ыстатыйаны уонна «Марсельеза» диэн ырыаны сахалыы тылбаастаан бэчээккэ таһаарбытым. Ону кыра-хара норуот бэркэ сэргээҕэлээн аахтарар, ыллатар эбит этилэр. Бу кэнниттэн сайын социал-демократ партиятын маҥнайгы салаатын улахан үлэһиттэрэ Петровскай, Губельман, Аханянскай бука барылара баран хаалбыттара. Онон уобалас үлэтин, уобалас сууттарын бука барытын эсердэр илиилэригэр ылбыттара. Мин сайын тыаҕа Таатта улууһугар үлэлээн бараммын соҕуруу Томскай куоракка учуутал үөрэҕэр үөрэнэ барбытым. Күһүөрү кыһын Хамначчыт сойууһун Саха баай үөрэхтээҕин сойууһа Федералистар сойуустара сүрүннээн, куорат үлэһиттэрин депутаттарын советын уобалас бырабылыанньата хаайарын саҕана, Хамначчыт сойууһун дьонуттан сорохторо биэлэй милицияҕа киирбитэ үһү, сорохторо үлэттэн туораан сытан кэбиспиттэрэ үһү. Олунньу ый революциятын маҥнайгы кэнники күннэрэ ол курдук ааспыттара. Бу Якутскай куоракка Лена өрүс мууһун көтөҕөн, сааскы халаан уута өрө дэбилийэн, хотугу муустаах муораҕа таҥнары дьалкыйан түһүүтүгэр, сыл аайы үөһэттэн өрүс бааһыттан борокуоттар кэлэннэр таһаҕас аҕалаллар, дьону тиэйэллэр. Ол күннэргэ социал-демократтар манна барыахтарын иннинэ мөккүөр таһаара сылдьыбыттара. Россияҕа хайа былаас турарын туһунан. Аны санаатахпына, большевик, меньшевик икки мөккүөрэ буола сылдьыбыт эбит. Емельян Ярославскай, Петровскай уонна Орджоникидзе, Шамшин, Агеев буоланнар советскай былаас турарын туһунан Ахнянскай, Перкон, Веленскай уонна да атыттар буржуазнай-демократическай республика туруох тустаах диэн мөккүспүттэрэ. Ол таһынан сэрии уурайарын уурайбатын туһунан мөккүөр буолбут эбит, аны өйдөөтөххө. Ол мөккүөр ол бириэмэҕэ хайа да киин куораттарга барыларыгар тахса сылдьыбыт эбит. Ол мөккүөргэ большевиктар куоластара аҕыйах буолан кыайтарбыттара. Максим биһиги туох-туох туһуттан мөккүөр тахсыбытын төрүттээн билбэт буоламмыт, куоластаабакка хаалбыппыт. Орджоникидзе икки, Аханянскай икки сирэй бэйэлэрэ кэпсэтиилэригэр революцияны сүрүннүүр салайар туһунан кыратык хапсан ылбыттарын өйдүүбүн. Орджоникидзе эппитэ: «Революция куормаһыттан Ленин эрэ буолуох тустаах» диэн. Аханянскай эппитэ: «Да-да, Ленин, революция куормаһытынан Плеханов эрэ буолуоҕа» диэн. Ленин Плеханов ааттарын мин бу эрэ истибитим. 1922 сыллаах дьылга соҕуруу эмтэнэ баран бараммын кыһын Москваҕа көрсүбүтүм. Аханянскай диэн меньшевиги. Хаста да хаайыллан тахсыбыт этэ, онно көрөн уойбуккун көммүккүн диэбиппэр эппитэ: «Даа, советскай килиэпкэ уойан эрэҕин дииллэр» диэн үгэргээбитэ. Онуоха английскай килиэпкэ ордук уойуох киһи тутуллан сырыттаҕын диэри гынан баран туттунан хаалбытым. Якутскайга эрдэҕинэ бэркэ таптыыр, бэркэ ытыгылыыр этим. Манна баар политиктартан күүстээхтэрэ, этэр тылынан талааннаахтара кини эрэ этэ. Онон учууталга ааҕыммыт киһибиттэн, көммөт меньшевик буолбутуттан, советскай килиэби үгэргээбититтэн улаханнык кэлэйбитим.